Ҫитес вырсарникун православи тӗнне тытса пыракансен пысӑк уяв Мӑнкун. Унччен вара асап эрни пырать. Чиркӳсемпе мӑнастирсенче ятарлӑ кӗлӗсем вулаҫҫӗ. Шӑматкун ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Шупашкарта Иерусалимран сиплӗ ҫулӑм илсе килеҫҫӗ. Кайран вӑл пур чиркӗве те сарӑлать. Уяв тӗрӗс-тӗкел пултӑр тесен вара нумай ӗҫ-пуҫ туса ирттермелле. Ҫак ыйтусене хускатрӗҫ тӗп хула ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче. Мӑнкунччен пур хула паркӗнче те ӑсталӑх класӗсем иртмелле. Ҫӑмарта илемлетме е ӑна хумалли савӑт тума вӗрентӗҫ унта. Паллах, юрӑ-ташӑ фестивалӗсем те пулӗҫ. Вырсарникун сӑваплӑ Татьяна чиркӗвӗнче православи тӗнне тытса пыракансен пысӑк уявне аслӑласа кӗлӗсем юрланӑ ҫӗре Варнава владыка хутшӑнать. Тепӗр ыйту Шупашкара хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал нумай хутлӑ ҫуртсен 32 картишӗнче юсав иртмелле. Ӑна валли хыснара 25 миллион тенкӗ майлӑ пӑхса хӑварнӑ. Хаклашура икӗ пӗрлешӳ ҫӗнтернӗ. Ку енпе паян ӗҫлеме пуҫланӑ та. 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи 3 картишӗнче бордюрсене кӑлараҫҫӗ, асфальт ҫула йӗркене кӗртеҫҫӗ. Хаклашу ирттернӗ чухне перекетленнӗ укҫана тата тепӗр 9 картишне йӗркене кӗртме яраҫҫӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене тирпейлессипе 2015-мӗш ҫултан тимленине палӑртрӗ. Паян Шупашкарӗпех вӗсене тӗпрен юсама 900 миллион тенкӗ кирлӗ. Паллах, хула хыснинчен укҫа ун валли ҫитмест. Ҫавӑнпах ҫитес ҫул ҫакна Раҫҫей программине кӗртме тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.